Millainen kaunis hommik. Nyt on. Lähme hommikus sööma. No vaadake seda imelist ilma siin täna. Kuidas siis on siin olla nüüd? Ma olen mitmes päev. Sa oled üldse 8. kord vist Egiptuses, eks ole? Ma ei oska lugeda. Sa oled siia maani iga kord käinud ainult päevitamas. Sa ei ole kuskil ekskursioonidel käinud. Esimene asi, mis ma küsisin, kas sa oled püramiide näinud, Kairos käinud? Vastus oli... Ei ole. Aga... Vaata, kui eksootilised tubid neil on. Kulu, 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 kulu! Mida küll oli? Ah, las jääda. Ei tahtnudki. Täna me siis olemegi siin, et tulime praegu hommikus sööma. Esitlen teile, Salt Lake. Et tulime hommikus sööma, selline 1,5 minutit jalutame, kuna see kompleks ongi nagu väike küla, mis iseenesest teebki asja väga vahvaks. Siis vaatame, proovime erinevaid kohti, kus siin hommikus saab süüa. Et see on see sama restoran, kus me käime muidu lõunat ka söömas, aga siin on 10 kohta, kus sa saad söömas käia niimoodi, mis on nii-öelda hinna sees, kui sul on teatud pakett võetud. Ja eks me siis käime ja katsetame. Munad ja nende objektid. Tuleb, tuleb. Treenin. Mees rikku kogu mu varese plaani ära, varese toltsutusplaani. See, kuhu meie nüüd täna päevitama tulime, on siis D-Club memberitele, ehk siis Domina hotellides, nende kuurordites on sul võimalik nii-öelda ikkagi VIP-kliendi staatuses ka olla ja selleks sa pead liituma D-Clubiga. Ja see, mis sa saad, on natukene vahvamad tingimused, kas või siin täna see Salt Lake, mis Sharm el-Sheikhis Domina Coral Bay hotellikompleksis on. Et see on eraldatud teistest ja siin on pehmed baldahiin voodid nii-öelda. Ja on ka pehmed rannatoolid, toodi kohe vett meile jääkuubikutega koos, nii et iseenesest väga kift ja mõnus ja koht ise on ka vägev, et see on rahulik ja ilus. Ja kui keegi tahab veekohta teada, siis mõtlen nii palju, et veetemperatuur on selline, kui sa oleksid suvel Pärnu rannas, et arvesta, õues on 23 kraadi ja see vesi on täpselt nagu oleks Pärnu lahes jalgupidi, et mitte midagi väga meeldivad. Need olid kassid siia, nunnukesed. Minu kassid. Sinu kassid on need, jah? Nüüd on. Kassimama. Kas lambaid amustame? Jah. Mingi baby. Ma niisutan, et äkki tal on hea asja. Peab ütlema, et see D-Club memberiks olemine on päris hea asi, et soovitan soojalt. Vaadake, kui vahva asi siia siis tehtud on väike ojakene,